Başak Gürlü ve sizlerle Astana Arena Stadyumu'nda Premier Liga komandalar arasında Şehis İkmasos futboldan Kazakistan Respublikası Premier Liga'nın kezekli maçında karşılamaz. Alandalı komandalardan kuramı şerialayız. Şehis komandasının kuramı Kahpada Nömrü 31 Alişir Süleymen Команда капитана номер 7 Ринат Хайрули. 8-ші номерлі Руслан Темірхан. Номер 15 Саян Жумари. Номер 19 Алай Жумасов. Номер 24 Тархан Дүйсенбеков. Номер 25 Біржан Күлбеков. Номер 33 Ерсултан Дәжбеков. Номер 44 Никита Матьонов. Номер 45 Пао Марчок. Номер 77 Нурбол Анварбеков. Бас бапкер Ринат Алиметов. Екібастұз командасының ойыншыларымен таныс боламыз. Қақпада номер 98 Илья Соткин. Номер 12 Айдын Бралин. Номер 13 Диас Искаков. Номер 27 Алихан Дубаев. Номер 29 Чисон Стэнли Коби. Номер 32 Султан Асанов. Номер 72 Михаил Асканов. Номер 80 Алексей Тиланцов. Номер 87 Жаслан Кавердинов. Номер 88 Фархан Абаев. Номер 96 Даниил Кокенов. Бас бапкер Виталий Спарышев. Төрешілер алғасымен танысын алыңыздар. Рефери Мұдусинов Антон. Көмекшілері Албасов Сабадина, Идрисов Тинан, Попов Сергей, Оспанов Сергей. Құрбатты сіздерден өтініп тұрып сұраймыз. Матчтың ортасында мәдениетпен ұсынған екеуміз сыйлыққа ұсынды. Алаңда қалуларыңызды сұраймыз.
екібастұз қаласынан Гол соққан Жеңіс командасының 8-ші нөмірлі ойыншысы Рустам Темірхан! Thank you.
Yes!
Thank you.
Thank you.
екібастұз қақпасына гол соққан нөмірі 22-ші ойыншы Аслан Thank you.
Zum Bordeaux-Football-Sion kommen. Match аяқталды. Есе 2-1. Жеңіске жеткен команда. Жеңіс командасы. Матч диктора Дарлозовай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жеңісті күндерде жолыққанша. Никита Лачев, Никита Лачев, Никита Лачев, Никита Лачев, Никита Лачев,